ឲ្យជាក់ស្ដែងក្នុងបច្ចុប្បន្នឬក៏ក្នុងសម័យណាក៏ដោយថាមនុស្សខុសគ្នាដោយសារយើងសាងអំពើឬក៏សកម្មភាពយើងវាខុសគ្នាឧទាហរណ៍ថាអ្នកផឹកអ្នកប្រមឹកមកពីអ្នកនឹងចូលចិត្តផឹកបានគេហៅអ្នកប្រមឹកហើយអ្នករៀនសូត្រចេះដឹងថាមកពីអ្នកនឹងបងប្រែងទៅមកវាចេះដឹងហើយអ្នកធ្វើល្អចែកទានទៅដោយសារមានចិត្តសប្បុរសហើយអ្នកធ្វើចោលដោយសារលោភលន់អញ្ចឹងវាខុសគ្នាអញ្ចឹងដោយសារទង្វើរបស់យើងហ្នឹងជាអ្នករៀបចំឲ្យមនុស្សនឹងថោកទាបឬក៏ខ្ពង់ខ្ពស់ពីសម័យពុទ្ធពួកមនុស្សនៅក្នុងប្រទេសឥណ្ឌានឹងយល់ថាមនុស្សខ្ពង់ខ្ពស់ឬក៏ថោកទាបនឹងដោយសារតកូលឧទាហរណ៍ថាបើយើងកើតក្នុងតកូលព្រាមដែលគេចាត់ទុកថាជាតកូលខ្ពង់ខ្ពស់ហ្នឹងគឺថាអ្នកផ្សេងត្រូវតែគោរពត្រូវតែខ្លាចអឺល្អទាំងអស់អ្នកនឹងនិយាយស្អីធ្វើអីក៏ល្អដែរហើយអ្នកក្រោមនឹងគឺថាតកូលទៀបទោះជាធ្វើអីក៏មិនល្អដូចអ្នកនៅតកូលព្រាបនឹងដែរឬក៏តកូលខ្សាត់នឹងដែរបានពពុទ្ធលោកត្រាស់ដឹងឡើងលោកថាទេមិនមែនទេមិនមែនតកូលមិនមែនជាតិកំណើតនឹងជាអ្នកកំណត់តម្លៃរបស់មនុស្សនឹងឯងអំពើរបស់មនុស្សអ្នកសាងជាអ្នកកំណត់តម្លៃរបស់មនុស្សហ្នឹងអញ្ចឹងអឺបើនិយាយពីទស្សនៈការអប់រំរបស់ពុទ្ធវិញគឺជាអ្នកបើប្រកបនិយមមិនពឹងផ្អែកទៅលើអតិទេពណាជាអ្នកមកកំណត់ជោគវាសនាទេពីសម័យមុនគេជឿថាមានព្រះអតិទេពឬក៏ព្រះព្រំនៅក្នុងសាសនាហិណ្ឌូគេជឿថាព្រំហ្នឹងគឺជាអ្នកកំណត់ជោគវាសនារបស់យើងថាត្រូវឡើងថ្នោតត្រូវធ្វើកម្មកសំណងត្រូវអឺបែកបាក់ព្រាត់ប្រាស់គ្នាគឺយើងជាព្រះព្រំជាអ្នកកំណត់វាសនាហ្នឹងមកអឺពពុទ្ធលោកបដូរផ្នត់កំណត់ថាជោគវាសនារបស់មនុស្សហ្នឹងវាស្ថិតនៅក្នុងការសម្រេចចិត្តរបស់យើងហើយស្ថិតនៅលើអំពើរបស់យើងជាអ្នកកំណត់ឧទាហរណ៍ថាយើងចង់ទៅដើរលេងអង្គរវត្តឬក៏កំពង់សោមអឺវាអត់មានព្រះព្រំណាមកចារថាយើងត្រូវទៅដើរលេងអង្គរវត្តកំពង់សោមទេគឺចិត្តយើងសម្រេចថាយើងត្រូវទៅកំពង់សោមឬក៏អង្គរវត្តហើយយើងចេញសកម្មភាពបើកឡានទៅបើវាដល់អាហ្នឹងលែងជាដោពីព្រំលិខិតដោពីព្រំលិខិតមកជាកម្មលិខិតវិញប៉ុន្តែឲ្យបងប្អូនយល់តិចដែរពាក្យថាកម្មហ្នឹងវាមិនមែនបានន័យថាអូយើងដេកផ្ដេកផ្ដួលទៅលើកម្មពីអតីតជាតិមកអឺគឺថាក្រមានល្អអាក្រក់នឹងឆ្លោះគ្នាអីហ្នឹងដោយសារកម្មពីអតីតជាតិវាមិនមែនចឹងទាំងអស់ទេវាផ្សំគ្នាអញ្ចឹងព្រះអង្គដូរផ្នត់គំនិតពីថាអ្វីអ្វីព្រមជាអ្នកកំណត់មកថាអំពើដែលយើងធ្វើហ្នឹងបើយើងប្រឹងរៀនយើងបានលទ្ធផលល្អបើយើងផឹកស្រាយើងអាចកើតថ្លើមកើតរោគមហារីកសួតមហារីកថ្លើមជក់បរិយឬក៏កាពះពវៀនហើយបើយើងខឹងច្រើនយើងខ្លាយទៅជាមនុស្សឆេវឆាវហើយអាចមានរឿងវាយទាត់ធាក់គ្នាគេវាយទាត់ធាក់មកវិញទៅបើយើងជេរគេគេជេរយើងវិញទៅបើយើងទៅសម្លាប់គេគេចាប់ដាក់គុកឬក៏គេមកសម្លាប់យើងវិញចឹងអ្នកណាជាអ្នកកំណត់ជោគវាសនាថាត្រូវទៅជាប់គុកថាព្រំអ្នកកំណត់ទេតែទេជុំមនុស្សរាប់កោតអ្នកហ្នឹងព្រំណាមានពេលមកកំណត់ថាអំពើហ្នឹងអាយើងវាយទាត់ធាក់គេហ្នឹងអាហ្នឹងជាអ្នកកំណត់ជោគវាសនាឲ្យយើងអាហ្នឹង
dạy dạy sưu là chẳng tới chẳng ban là ông phơ để dưỡng thương nó vừa miễn ông phơ vừa miễn ạ tây tạ cảm tây tạ cảm hay nâng bạch cho bọn là cảm chẳng việc bố xong cái này tặng tùy nâng hai dân có mình trở đi đu ta ơi mạch phận hồ si thế hả ơi á rung lịch khách ao dương cao mau lãng thân áo nơi ta lãng thân áo chẳng ta mạch phận hồ si ấy bị phụ chuộc vì sân ai dương mau bàn tập bánh năng hai xua ta nẹ ná nẹ chá chá nơi tình ná hai có buôn nâng tình tình ná tháp với ọt miên hó năng hai dương dương trẻ trẻ tha chẳng ta bánh này vì miên xa lạ sân nam sầm pia bốn sầm pia ba pia tây tạng mọi đài để anh chẳng đặt nè châu không khăn nông thì mà nè miền lại châu đây nè nè miền lại châu là đã châu châu lọt nè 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 châu không nè anh chẳng xong xong cùng vừa tha away không phải chỉ bón đấy sắp tới chỉ lập một phòng này cam không là tay tạm mình chẳng nghề việc xong cái đấy ưu thế họ tha dương mình xây chát ai bờ dương thay dương cam dương với mình lo thế chứ và mình xây cho chân riêng sâu thì muốn mất ai đó mà phải chỉ bón đấy dương chưa tiết ảnh hưởng hết tất thuyết tất men tiền này vẫn là ưu thế họ tự lập tới với nhà khác cả một chát phần nào mà đó phải bón chill có biết mình trẻ đấy với mình ban từ một ngày để chẳng biết thử xong kìa ôi thôi thật cả một lõ mà cả một không từ cô nè miền phần nào bao lại đào phật xí cô với miền phải bây giờ vậy anh nâng ôi thôi thật bờ sân chìa à tây tạ với sự nhà bố hay nâng phải bón đó hay đọc bên là mà tức độ và đào vì miền đây thà là tập hóa về cọ từ bình hiểm cái nào mà phết thua lọp đăng miền nè thu thiên ở bồn khumúm đó là ở bồn khumúm thu thiên chân tới sập tề ắt ban câu pro say nước ắt ban riêng sâu đầy thầm thở đó ắt ban riêng sâu thầm thở về mai ở sập tới câu nước phật si say nhi lục bay trong khối thà chỉ nẹ miên chi sẽ thay sọc xẻ nó nghe thở lụa te lụa sập bay trong khối ở tầng đây ở tầng thi về tình niệm mệt tèn thà nó thà bôn bây giờ tây tạ mau về lo bắt là cam bạch chỉ bòn nó mình lo chẳng thà sau mày bôn ôn dừa làm pì thà dương chỉ nẹ cầm nọ chuột về sanh à ở khuôn dương bút còn là chỉ nẹ trong all play lấy nhau cái nào thà phép trong lược và sâu nâng tích chá ở bông ôn bàn dù à nâng dễ bị cầm nó không là tẩy tả đó nó không bị đọa lệch mà phẩy bầy nó chung là tụng tuột tì hà sập bầy hà sập buồn dễ bị và sâu mũi chung chô lạ cầm ở bì phèng và sâu nâng bề mũi bỏ ông cung nơi vọt trên tức bồn rồi bỏ à nà thật bình được sẽ thấy còn sao vật thầy xong đi nâng bề mũi sụp phẹt miền nục bàn châu từ xuống bề miền bờ phía sầm này sầm nào lại hào chẳng máu sụp phẹt miền nục nâng bàn xuống bờ ông thả bộ bật bờ ông rồi chầm rán ở vây chỉ hát ở vây chỉ bị cháy để nom ở miền núi nâng cả mọi chuyện miền núi hái cùng phú thọc tiệp khóc nia chẳng hãy quạt xuống bờ chẹt lầm ắt nào thả bộ bật ประกุดดำโดยจำราญรูปธรรมมนุษย์ต่างหลายเมียนอายุใครเมียนอายุเวชื่อจราญชื่อติดสมบัติสะอาดสมบัติมันสะอาดเมียนอยู่สักปุ่งปูเมียนอยู่สักตู้ติดตู้ให้การมอกเมียนในคลาการมอกกรอในคลาการมอกตะโกปุ่งปูในคลาการมอกตะโกถาวเทียบในคลาการมอกเมียนปัญญาติดให้ในคลาติดการมอกเมียนปัญญาจราญต้องนั่งกอดสู้สบแผลมันนุบนั่งหายได้บ้านมันดูเขาคดีจังอะไรเนี่ยคลาเมียนคลากรคลา
สะอาดคลาสะอาดคลาปัญญาติปัญญาเฉินจังบ้านป้องฉลาดจมพูมีนุบวิ่งท่ามันเนี่ยมีนุบสัตว์ต่างหลายมีนกรรมคืออมปืนนั่งจีรบกลุ่นมีนกรรมนั่งจิตเยียดจีเนี่ยพัดดอลอำนาจเอาหรือก็จีเนี่ยใจตรวบเอากรรมนั่งจีเนี่ยใจตรวบป้องอัฐปรุมจีเนี่ยใจจีนะมีนกรรมนั่งจีกุมนาอมีนกรรมนั่งจีพายปุ่งมีนกรรมนั่งจีกระดึงหลักกรรมใจสัตว์ต่างหลายเอาเท้าเตี้ยหรือก็ขุ่งปัวนั่งป้องสมัยจังจังเหงกระดาษทับเพียบนั่งเลือกปีจำหลายป้องป้องชายเวงเนี่ยนักลงอะไรแบบนั้นเป็นเหงกระดาษเลือกดอกสตรองมอสิกได้สังเกตคล้ายเงียยุลสุเพียมินุกดสูทาให้ได้บ้านมนุคลานั่งตีมวยนั่งให้ได้บ้านอายุเวงให้เนี่ยคล้ายอายุคล้ายตีมวยอายุเวงให้เนี่ยคล้ายบ้านพระสัมมาสัมพุทธพระองค์ฉลาดอันนั้นยี่ปีอัตติตะกรรมนะอัยบงปูนบ้านยุลให้สร้างเปิดออโต้ตื่นนะแม่แค่มินสุเพียมินุปนั่งตูสู่ป้องท่าป้องฉลายคลายไปจังขณะตูกุมอันยุ่งเลยสู่ป้องช่วยปังรีสิกได้ติดมาประทามที่บ้านป้องปังรีสิกได้ประทามเตียนเนี่ยท่าให้ได้บ้านเชียร์อยู่เวนอยู่คลายทำมันเนี้ยมินุปบรอสตรีขนองลูกนี้จริงเนี่ยสำหรับสับประพฤติกระเมียนได้ประหลาดเชี่ยมตั้งในขนมกาเบียดเบียนในกาสำหรับมันดอลในสิกระไดอย่างนัดขนมปุ๋ยสัตว์นี่มันในมนุษย์ได้กาอันมาจุนกาตื้อสลับในขนมปุ๋ยมาคายปีคายสลับหรือคนเนี่ยคลาตื้อประสูดเมาบ้านเมื่อไงปีไงสลับหรือคนเนี่ยคลาตื้อบ้านมาคายปีคายมาชั่นน้ำปีชั่นน้ำนั่งสลับตื้อประตูจะทับเป็ดนั่งประกายตีเป็ดกุญแจบุพามาเออนั่งผังเพย์มือท้ายกูสลับตื้ออันนั้นยังทับประตูทำเอาปีเป็ดมาปีใหม่เออกูเหมือนกาดได้จังเวียบซอมจังมันฟังสมัยพรำเนี่ยนั่งมาปีอายุเวงอายุคล้ายมาปีคล้ายมาปีสำหรับชีวิตสำหรับเก๋หายเวงอายุเวงนี่มาปีเมียนเมตาเมียนเมตตาอันนัดสลายช่วยสังครูจังเตยเปย์เทียนตกกันนะนั่นไงจังยังเคยสอบสัตว์ต่างอ้อเท่าเชียเนี่ยเดลจองบานสิกได้สอบอันเมียนปีนาจองบานตกเกไอ้เปรียบเมียนตกตะยืนนัดยืนช่วยสังครูนักตะเป็ดอัดลุยเจงอัดลุยมือไอ้จังก็ยืนเจงตะช่วยตามหลักตะเพียบได้ยืนเถื่อบานตะอันนั้นบานบนนะบานบนนั่งใบเถื่อรูงกับบานได้ก่อนนั้นจังก่อนนั้นเคยสัตว์ลุงตักก่อนนั้นเคยสมเอาเวื่อในน้องตักลุงจังยืนสร้องยืนเมาให้ยืนสบายชัดยืนบานบนมองนั่งอันนั้นตีมวยไปจังอเมียนอายุแวงแต่หมกตะคอยไอเตียนนะอันนี้คมสำหรับคมเบียดเบียนชีวิตเกให้เมียนเมตตาสังครูนั่งตีปีถ้าให้ได้โกนเนี่ยคละชื่อฉราอ้นให้หนึ่งติดเนี่ยนั่งไงแม่แค่มีนมสุดท้ายได้นั่นเนี่ยคลักกาดมุชุยชื่อไอ้เนี่ยคลักมาจีวัดสร้างต่างหัวไปกอกชอลมาโดนบ้านจังบ้านป้องสมัยปรับสุเพียมีนมนึงถ้ามันเนี่ยมีนมบ่รอสตรีปุ๊กคลักนองโลกนี่เช่นเนี่ยเบียดเบียนทราบต่างลายดอยบาดใบดอยดมใบดอยดมบองดอยสตรานะบางยังใหญ่ตึกท่าเธอบาดเกี่ยวไวตรวจแผลจับ
cắt cái tôi cái tôm rồi ấy chẳng phải bị không mấy nâng nơi sọc xài nâng cứ tha liên liên chung cá từ đột sạt ấy chẳng tư hay với ba bạc cam thưa ba bạc kê chẳng nói mọi dương chư chả chứ nó bị ai mau bị bà chạy bọn nâng dương ru khóa nà mai vô họ tha bà lại mình chết kì mi chán chẳng năng về cái kịch dương bạn bố trẻ tì cái lại ấy bạn sát bà tư vì miền mê ruột mó cho lòng à nâng cam bà chạy bọn để nôm ở chư bà chạy bọn bạn vì miền cam mau bị ở tây tạ cứ tha bà buồn cà bì riêng cái nâng immune system nâng việc sau y tơ mong à kê câu nông bố mùi cho mùi dưỡng kê khlang tới anh mùi nâng sắc sắc nâng mai nâng trom bà cam cho mùi nâng câu nâng chẳng chứ chứ chả ấn anh ấy chứ chả ấn đôi xa biệt biển thứ ba kê à biệt biển hai nâng chứ tích nâng đời xa dưỡng ọt biệt biến hay xa lạnh kì nâng ọt biệt biến chẳng tại dưỡng miên là chui kê bê kì miên tục bê kì sạch thả mau về thờ lửa búa dưỡng mau mơ thai mà thả lộn miên sạch ảnh nhì mau một vọt một cột nâng mơ thai đắc tư bết bên này chị ạ có sao vừa vừa mình rú dưỡng vô miên bôn nâng châm về ổng đang sạt anh nhí mau bị na thế slow đó slow anh nhí men nô à nãy ngày chăng cầm áo biệt biên hay khơi kề nâng tay ảnh nát ấy bình hiểm cái nào thằng tiếp lược lục tà cột phèn thiền scott sẽ lại về nhà xác quật mau bị mơ cố phải cái này tự cào nó ảnh nhạt lục tà vậy đường còn tích chắc mà tức mau bị riêng vĩnh lư croc nông cái thôn đó bà mơ tức hơi trái ai trái nước bòn thời giờ mà họ đầm bay thời gì chừng này chẳng tới hai tật tật chặt còn lõ còn gió trái nước thì chặt nó không ô tư hay bòn nó còn quậy bằng ọt bay còn thắt sọc chặt ao kì quậy sọc chặt bằng ọt bay còn sọc chặt vô từ lè chẳng mỏng tật chặt lõ bị khmer mau chẳng to dừng kiềng khơi thật sát nó còn bị trong ru đây được thằng cài bây giờ chập vì màu vậy nó ngó vừa thấy nè hay dừng có miên cua là miên chất ăn nát về chẳng hay mùi tiền nó cứ dậy bị rướng sầm bol po sầm bol đấy chẳng ta tị bầy sát hai nâng mình sạch sẽ khay chẳng chả à sạch mình sạch nâng ai thờ cầm bạch chữ bọn mũi cứ dương mình chạy thay khá luôn nâng ớt sạch còn luôn có kịch xoay anh chẳng tờ và cầm bây giờ tay tắt chúng các kia cả ớt máu nâng cứ thắc kì sạch máu bị cầm nào tên đổng cái bánh tay trôn phát một liệp mà sao ấy của là môn tích tôi mạch nẹ khá tôi bồm bồm một bồm chủ mô ấy thế ớt thế ư thật kê sát bị cầm nào mà mong tham mau bí mấy mà sát và ông trả lời tham mau bí ớt khẩn chất là trẻ nâng à hay theo mấy bạn mình sát cao ớt mô nó vừa có nhớ có chấp có chốc mau chẳng và ông tham mau bí khắc trần bị mà chăm chết khối thế mình sao đang bị lợi tới mấy bởi dùng mùa màu của nhạy cái nhau một chuôn của hôm chẳng tới miền sẽ từ sát một ngoài dưỡng hạ thẩm mục được kỳ dự tự bàn chào lên á nà chẳng bọn là nó hay việc bạn này say phong hay à một dương nó vì à say chật dương nó ta chật dương hẹn mùa màu tới mục hẹn lẹ sếp chẳng mòn ở khi mà thằng phép có thổ lộp đấy, bê kê sang kê đấy dương đắng ấy. Tại cả này dương tỏa chất ấy, thả lẽ tắt một dập giữa cái mưa tới khơi dùng cái dương ảnh đắng ấy. Chẳng thả màu bì sạt nó cứ thắt chất nó về từ trẻ. Mình mua màu mình cứ đại cả hai ấy tê khơi anh kê ảnh nhóm ru rìa lược tắt chất từ xa kê áp chẳng này áp công cu này kia đấy cứ thật trẻ hay ở miền rương ấy tỏa chất nó cũng chắp lịch đấy hay mình sẽ rùi bà rõ mẹ
mà nếu nó sạch tầng chất hay miền ở tây pool mà sạch tầng cài từ tiệt hay khăn chớn ngơ ngọ chớn là nó chạp cha chạp ngọt mình vui hay nè hay mình sạch tiệt anh nó vậy bị ru à, mà chỉ nói tiệt nó vậy bị rướng cả máu vừa ban vô xạ nâng thùng là ngay tì tì bà mà này mùi tì bầy buồn cả máu nó ban xạ vô xạ thả nạn nâng về tôi về thùng mà này tập tôi anh đi thùng chẳng tài nè anh đi vô xạ tôi nhé đôi xa chả nại nó ui chả nại anh kì à, hay ní tôi bị chả nại anh cứ tha kê rì rì ấy chả mùi à, mà đại về đi mà rì rì ấy bê kê bàn bê kê chuộc chảy nè à, chả nại này phía xa phải chạy cái tế ờ, chả nại ní Isa chẳng á Isa hay à ri ri chim muôn nâng kê chuộc cháy nấy hai mụ tị tà nâng à chẳng ngày nấy chó khăn à bờ nẹ na cho chất chẳng nãy anh chân yên đi nhưng bánh tí chăm mơ chiên khối thế ta chiên nâng ta chạy cho chân này anh kê ôi à kê mẹ nà cái giờ tôi thư thông cả bởi vì mình không biết phép chứ nè nó không nòm không biết leadership không luôn phải không đây chân này anh con cháu anh tôi chạy chốt từ đôi thạp bằng tốt bằng áp kê để bây lừa luôn anh nâng hay à ổ bạ này sai chặt chân này nâng tới chết múc chết khỏi của bạn thư thông à chết nâng của bạn thư thông chết khỏi của bạn thư thông vâng là tùy tới vinh khơi kì miền khơi kì ban khơi kì ban làng bon làng xã dương ập miền từ chân này nhẹ khla tới tôi thấy cho là dương chứ à chân này nó à chân này nó miền cục cái lái thằng nơi cái lái ruột cái lái ai cũng chun cái lái vót cũng chơi luôn này cũng chơi chân này nó khnề đại khơi kì nhôm nhôm score ăn nâng chân hay kì score anh chân bậc ba na ăn nâng chân tới anh cũng đừng khơi nhà nam miền nâu ba na bị chạy bị kì bị chạy chắp đầu chân này à nó chú cái này ai nè nghe chẳng toàn là thật khơi cái miền khơi cái bán của nhiễm ru đi đấy tại bên chú cá lắm chặt nó vừa mua cái mang nhận khăn nóng à là thay dùng dùng bọc khom vía bọc khom ở vía thừa ló tự ông ốp ốp sa tơ miền bồn chờ na u chà lạp na bạc cài na chuột à hà đúng bọc cốm cái tới cái phần hồ xí cái bán á nó ngài nó dùng dùng sập bãi chặt chỉ mỗi kề và là nên nhẹ khá xua ta cho bữa ăn nâng việc khâu ăn nâng việc thừa khỏa tê phân việc bán lang thứ thống dưới cô mình thấy giờ này nãy dưới ngành nát vinh thà mình được hay mình nước ấy cô đâu xa tà rương chân sọc chặt thừa khỏa vì khỏa nâng vì khỏa không phải bán hay tới bốc tết cô đã đặt khỏa đây chân cùng từ khăn mua mai mỗi cái bạp dương ta nè khá to ba mà tham gia cho bất kỳ thừa khỏa hay cái bán thừa thông chân dương ở ốp ốp xa tơ thật đi dương mình từ cái thành chân khi mình trở lại mà nó thật thế thì trở lại tại trở lại nó về về mình lo thế thầy dương cụ ảnh đặt quạt vinh trẻ vinh lấy tì phè mà à, tì bầm muối tì bầm muối vậy tì cỏ hay năng miền ở mặt ở khay chẳng chắc nên mình ấy cấp thì chắc vô à và đập kịp kịp à có hay nâng miền bà ông xâm đại và đập sự kẻ mình lúc nâng thá có mô bì mình nữ nâng cút tha kết tập bì khuôn ảnh bởi sạch dịp xa máy bà chạy bón lộ hà ư đôi thà à thà mà này dũng á mẹ là tham ăn thì dùng ấy thả nhôm thì dùng cái đấy à tham ăn thì dùng cái đấy đôi khi này đây cứ thích trong bàn trong tập bị man trong tập bị man ở bên chết chạy sao hà nóng khổ thân nạn mình tên khổ thân nạn mấy khổ thân nạn ta thả chuyện mong chuyện khói ưu thôi không phải chuyện bón nữa khơi
đầy lụa bàn thay chẳng dương tử vô đây kê mà mét bí mét nâng cũng thả chút cắt chắc thế lắng ta la cao ở lùi chờ nhà đây nâng tiền chuôn ca tới khơi khnề cò bạ chẳng tới nẹt khá tới tình nợ đây kê nẹt khá tình nợ đây kê hay tình nợ đây kê tới sẽ phải khơi đây nâng lụa bàn thay sẽ phải tao ngào nói má si su mấy thứ plong máu vô đây kê nâng bắt tới ủa anh đang cột thân nạn á bà cầm tụ đầy mà ruồi té luôn hái chẳng bàn thạc phải ăn thạc cro nó ngã đôi sao vừa núp luôn chọn bàn nẹ miên đây mình chơi cướp nó mang nẹ cro đây đang mỏng phân à nẹ để chơi cướp nó mang đừng nẹ miên mà đào phần mềm mà đây thì mà ở hồ xí á ở rô xí tới phần ở rô bán và bán thì bài phần nắng ấy phẳng tôi biết tới hơi bụt thạc linh miên mà rồi liên là khăn ông thần địa kia có nó đứt cao tốc quý anh thơm mấy chạy bàn pi rồi liên tiết anh ấy cổ ấy vì bố với ọt cụm à là ưu thơ thả quạt nâng miên mà rồi liên hơi quạt đứt cao tốc ọt bàn sọc kể hãy dương miên ta mà quân là lá chá ưu thơ ho mà quân là lá và nắng chá hãy dương ta ứng dương bình nắng sạch bài chá bài hay là nít cả tục xua nè na bàn sóc chiêng với mén đấy với mén nè mà rồi liên bàn sóc chiêng cái dương đấy bàn sóc chiêng à mà pon này thoát chụp thợ đập dịch má nè miền trên kia nó sóc chân nắng quật phép thật đập bị quật miền tao quật có bốc má mén tèn quật thà cà bị quật thưa cầm cò kê hồ hẹ khai ban mà rồi chiêng nó rất bài chất chiêng nó bị miền tao quật vòi mén tèn mỏng อาตมาถล่มจูบเมียนเนี่ยเมียนคอนโดลุ่นเอิมปิงนึงหลุยวอลวอลเลียนน้องรับน้องถ่ายยุบรักได้รู้ทุกฝ่ายควอลมันเต้นมั้งให้เล็บท่านนำเกยลุ่นน้องมายุบปีขอบไอ้สังดำลุ่นเด็ดอะอันนั้นได้ทราบว่ามันกรุบให้จูนก้ามันใจใจมันเลยป้องเนี่ยป้องท่านเนี่ยนี่นั่งยังกระทำเพื่อใหญ่สู้สตาร์ทเตอร์ตัวหัวท่าbên vậy vì dương thừa tiền với nhá thừa tiền đấy thừa tiền nó vừa men toàn thảo thừa hồn thông hợp như pi quân nhẹ mau hơi chầm quỳ cọt chầm nấu bọn ăn mà ăn nó mình bọc cọt chị bọn bọc cọt bọc chia đấy nó chun cá sừng khâm chọn bàn cái chỗ bọn mau nằm bay chầm nấu chầm nai ấy vì mình sơn bò sọt à bốn men té nó nè khnề khmeng khổ ăn men lôi riền chui lôi ở khnề riền chơi tinh con ở khnề chi à bạch bài dương cò ao tơ hốc chăm bạch trong bằng uất bằng ho prap kê tao anh chặt lõ na hệ bần bờ sân chỉ bằng ho nâng khnông nầy thả dương chọn ao chi cùng ru lo không sừng cúm mà nâng lo chặt nâng lo ở đây bên là cùng ao uất à uất nó vừa sờ lo để chăng thừa tiền nâng anh ấy không bật chăng không bật nâng vụ thời xa lang vinh nâng chăng thừa tiền nâng đôi chỉ dương giờ sờ mà sờ pu mà là ai từ pru không sai chẳng những khơi tới thao về amen bắt là suy thao vị bàn mà quên nhất thao vị bàn mà quên chởn cho nó cả thừa tiền nữa nghe đôi chỉ cả sạp pru pu được không sai chẳng thừa tiền tới chất dương sập bài chất dương đi dễ đọc về hai bàn thò từ lọp mà quên cái sờ lạnh cái chỗ chất cái chỗ chợ rô xì chở mũi cái bà sài tẹt tôm ấy chẳng tới hơi chua mà nước lo lo chẳng tới viêm men thừa tiền nó sẽ bập bẹn bỏ lôi ô thà thừa tiền mà mơn là lá sẽ bập bẹn dục lãng giờ lôi pi mơn là lá mà áo viêm men chẳng ấy thà chua cho mình nước lo business nâng cổ với trái đa từ mục chẳng tới nó cro hành miền bà thà chọn miền tế cứ thật miền ấy hơi cũng chăm bạch trong trăm bách to là miền hay bạn thử bón mà chế ưu thế họ còn là tha tinh tắc nhà mật phe làm rồi mà buồn nâng có bạn bón đây từ bị xa nâng khinh bằng ai nâng nực khinh trong chun mà đái nâng có bạn bón đây
rồi có tha miền pê từ nế tế cho tới chui xã cùng cây cỏ nắng có ban bon đây nhưng lẹ bằng chẳng ạ hay tích tua chẳng tắc bởi dương miền lui chở nhưng thưa chở dương miền lui tích dương thưa tích hay thưa đợi chất xã bồi sọt chẳng chúng ta thọ phép chẳng vậy nên mẹ thà này thà hà mình ao thưa ruộng thưa bọn ấy ủa thà thế bọn chun mà đai ấy mà đo mà ca chẳng tới dừng của rút đăng quân quạt nó ngồi về bọc quạt phải chia men tên hai phiêu màu nó dừng dừng thưa tiền chỉ mũi phiêu nâng tới nát nâng ngay dừng cùng sâu sừng khơ mà lối chỗ bị phiêu nâng bé thả má sang người ta vừa thả chẳng thưa bọn chỉ mượn phải chun mai với nhá muốn bà sáng mà rối óng đó vô bà sáng thưa phiêu chia bà đệ kia hạt cám bà kênh chân hăn bà vã ra nà bà chạy buôn hướng phiêu nè đợt tay nâng thà là mô màn á hà sắp mà rối nẹ màu thì thà màu nâng mạch chỗ bọn cái nhóm mê của ba này cái nhóm chọn thưa tiền chứ mùi á bởi kì màu hay kì chỗ bọn nâng có tật tù là tớ bắn là chùn tớ vinh ta chùn xây chì xây tớ vinh ta còn bảo hình cuối chạm sẵn khâm nẹ khát thưa bọn ruộng của bọn nà này bật phở hay đã chạy muốn lúc buồn ăn hay nhiều mà buồn nè anh chẳng ta hay thưa bọn nó việc bọn nó việc ban tịch việc ban tịch mình tên sao mày bé cái thưa bọn nó cứ tha à na tập bên đất vì xa kha lục thưa bọn nó bọn bèm mà buồn ăn pi buồn ăn không biết đại năng từ nhiều bèm hồi bèm buồn nè máu thế miền miền trong phố miền nẹp bẩm ra miền nẹp chui điệp chạm cả lại và sáng chẳng tắt hay thua tiền tắt hay miền phiêu bự lư khá máu ok men cùi chạm rừng khâm thăng cái chỗ bon và man và man ăn ăn chẳng nghe là rừng khâm nó bon nó mình sau chỉ pin bỏ bồ để thầm mấy chân bị bẹt đồn dường màu mò à nó là o bon nó vượt trời hay trong khỏi kế tìm bẩm pi tìm bẩm phấn lùng ngúng hai nàng sạp nàng lùng ngúng lục tham máu pí mình riển ọt riển ọt riển hai ọt sạp cụm nhẹ trẻ nàng này nè trẻ miên mình nè thứ tha anh khăng anh bậc cai miên là khăng chứ anh hỏi viên xóm bây giờ tây đại chiến mà đó ta chụp bắn nó cứ thầm mình nè rừng ru miên côn khắc cứ tha như vậy mình sẽ đập rạp mình tam chẳng tới miên mình nè về chẳng đập về chlạt với bọn chlạt thả mau pi nè nứng cho chất sai cúp nè trẻ rồ rột rồ nè trẻ chong che chong xua chong đăng hay cùng men miên bẩm nón chong từ tranh cha lại tới xua nâng đạo chất mặt tròn hay prang riêng prang sốt prang đập đặt luôn hay chỉ mình nu tất mình toàn pin cao nè khác thơ chỉ mình nu tất pin cao quá tha anh che ó hết mẹ nói che khăn chứ anh mình chăm bạch chơi đập à ná đấy nó tất pin cao món nào nó cứ tham miền nè bởi nó không thó luôn hay ạ tệ miền nè tiếng nó à tệ miền nè nó cứ thằng khi mẹ nói chơi chiến ảnh hơi ớt đạp kia nó cứ thằng anh thử là hồn à tệ miền nè này thằng anh na khổ vì anh cứ khổ chẳng mòn hay anh nó khổ thà chẳng nè để chạp nó cứ cả mau chạp nó mau pin xong mà cả chọn chơi chọn đằng đằng màu thoát thà đôi chiều về này chẳng sập tập lọp mà quỳnh thà cảm hai đấy ban mình nuôi dưỡng khó khăn nè thì nó bận dưỡng chẳng tí muối này là thằng kia tập lọc màu vinh thả này hai đấy ban mình nuôi dưỡng về khó khăn nè hay mà bạn lượng dốc thả dưỡng nâng vừa mến prum nè lịch khách dưỡng nghe cứ ẩm pơ dưỡng nâng ấy trên nè cầm nọt hay bờ miên cam bây giờ tây tạ máu có vị trí cam bỏ dương này vừa mến chỉ cam bỏ prum này ẩm pứ nó chỉ nè cầm nọt chu bị sana thạc cùng pu rồi có thảo tiệp hay làm tập pha nông phát bón ấy vừa mến chỉ rương pha này ở tây tạ cam tại mình giáng ấy
cứ việc bố tăng bạch bọn là cam phong bởi dương cao mong không tổ cô nè miên hạ tây tạ cam dương lỗ bên này dương bao lái ọt hiện ọt sâu à nâng làm tổ phó là sở rổ ấy ọt bàn ấy thế chẳng bàn là bỏ ông xâm đại dương phí hai đề nôm ở dụ quên nâng ở dụ khlầy ở dụ khlầy để xa xâm lập kế thua ở kê chỉ vật khlầy ở dụ quên để xa chui xung cụ kế ở kê miên ở dụ quên miên mê ta chui xung cụ nè đợt tây hay hẹn nó mới chư chớn chư tích chư chớn nó sao chú chật biết biên vay chạy cặp kì anh chẳng tới với thua ở kia chư chạp hỏi đọc bị bàn thò mà với chư đài hơi chư tích nước đây xa chui xuống kru kê bê kì miền tục ấy chẳng tới mình biết biên này hay sát mau bị chật từ chết hơi một mình sát đôi khối sáu đôi xa khăn chờn bê mua màu chờn bê bà chăm chết khỏi cái chuyện nâng của mình sạp đấy hay miền xạ tôi xa chẳng này em cái tích thì xạ thông đấy đời xa rì rì cho mùi nâng kê đem kê bán chục chây nâng dương miền mụ tị ta dương ọt chẳng này em cái tế hay miền cro đời xa vừa cũng nánh mô bích ọt chạy một lệ sao à lâu cro à lâu nó ngay phần là chặt đá ẩm xòm tí tí ta thử tiền ta thử tiền tạm tích chẳng ta à, chui khnì cro đôi khnì miền có bị cái bóng chạy khnì mà cái bóng mà nè nó có chú thật tiền này mấy trăm thử ruộng nó có bát bón chú thật tiền này à, nó chui khnì chẳng hay phần cro hay cùng lên là bay cùng phật xe thì anh ấy khổ thân ạ à, nó rất là chọn cro đấy ta chẳng cro đấy sao mình sọp mình thọp bản thân tiên miên nữa để sạch chất tử lý chất lò hai nâng tì bàm pi tì bàm pi cái thá là ngốn màu pi ọt riến dây ai xua sạch đáp hai nâng màu pi ọt sạch cụm nẹ chê miên miền nẹ nông luôn chờn tết à nít mình nụ tập bình cái với hai nâng chlát nít hình xóm một bạn này sấy sạch cụm nẹ chê nẹ đang riêng sốt chê sạch đáp chê đặc luôn nằm bấy tự tùa dọc chúng này đăng nè đất tây để cái ai ao dương bàn chẳng nâng trong cái nào độ sòng pí cái pí bị tay bị đọt phía đọt bùng bay sẽ toàn là bị đọt nâng khăn ông chưa lại cam ở bị phèn cái sốt trong sốt dịp xe nè để miền dịch đầy tục nâng mền miền tầm được trả đó tầng khmê nâng trả hay nè khá nâng khmê nâng sang là miền bị bạt trở nhưng được trả được tiền đấy xa tuần miền bắc bị sao chờ nó không chỉ vật đại đạo bị chủ bành hà tới cô tụt tuần bàn hay ai nhưng nó mới kết khay chọn sầm lạp khluôn ấy từ tít của miền này xem bàn nhưng cái nào mà biết kết tha thò nắng miền สระสำคัญสำเนียบมนุษย์กรุบไว้ต่างอ่ะแต่งจากต่างขมิ้นแต่งต่างใส่ต่างโปรขนมไว้นาโกเถกาทอนังจุยแต่โดยจียังชื่อยังไว้นาโกเถกาพอทนำได้ไอทอบอกประสมาสัมปุตนังจีเอาสดสำเนียบจุยสำราตกมนุษย์ขมิ้นមានសេចក្តីទុកច្រើនពេកអញ្ចឹងបើមានពេលវេលាមានឱកាសក៏អាចឆ្លៀតដើម្បីយកថ្នាំមកទុកព្យាបាលផ្លូវចិត្តរបស់យើងធម៌របស់ព្រះអង្គបញ្ចូលពីហេតុផលប្រាប់ពីវិធីកាត់បន្ថយសេចក្តីទុកក្នុងជីវិតនឹងឧទាហរណ៍និយាយពីរឿងការប្រកាន់ហួងហែងមានអ្នកអញខ្លាំងស្អីស្អីត្រូវតែបានដូចអញរហូតហើយជីវិតវាមិនមែនចេះតែបានដូចយើងចង់រហូតទេដល់យើងមានបញ្ញាមួយប្រាប់ខ្លួនឯងថាជីវិតនឹងវាមានឡើងវាមានចុះហើយយើងត្រៀមខ្លួនឲ្យហើយវាដូចជាក្មេងប្រឡងបាក់ឌុបយើងវាបានរៀនហើយចឹងដល់ពេលទៅប្រឡងវាអត់សូវភ័យទេយ៉ាងណាជីវិតរបស់យើងនឹងយើងបានត្រៀមឲ្យហើយថាជីវិតនឹងវា
miền pel đại nắng chụp bảy hà chỉ dễ tha hết chỉ chạy đòn nực sman mình đó cũng miền đại chi vật nó miền cù sa bông phô mồi nó có miền cồn pin nè ai đây buồn nó lo bên chỉ làm từ lê này cũng sao ông tức của cô thân ạ sắp tổng ở đây còn ông nè riêng sâu lo mên tên hay sẽ từ rừng nực xe màn bằng đó lẽ nào cô cực thơ về mình cù chẳng sắp bằng này rương về về cù đời xa về cả lại chẳng bên miền này miền ta bắt đầu bên dương bây giờ bây giờ thế bên này vì ai cả là chia dạ tha hết đòi chạy đòn rồi có anh chẳng tại chẳng bàn nước nông thua nâng ai bị chà nà lục phụ bụt ai bị chà nà ai bàn rưỡi rưỡi tha dừng chà dừng chư dừng slap chì thòm bà đá mình là nà chì phọt bàn này cùng mọi mình sẽ cả đây bà mát hay dừng ai nâng bạch bạc bọt bà bì mà nụ chì tì xà lãnh ngày nào mùi rồi có chỉ chạy đòn rồi có chỉ dạ tha hại mình khá này mình ai khó để chà nà rồi rồi tới việc thua dương miền smart đầy mùi về đầy rương nâng cả láng của dương mình sẽ cả tục khẳng này việc ủ bà đối chìa dương dương miền mai chạy dương quạt chư du hơi bụng đọc cho nam hỏi chân hay dương bàn tìm cài tìm chật ha quạt ngày nào mỗi nâng li chạ dương tờ hay dương của bàn bằng bèn chậm quạt ọc bì xa mặt tập hiệp hay đập bì quạt vừa tìm nào tới cái dương sở cả tốt khăn này để xa dương bàn tìm tục hẹn ná dì vật nâng bởi dương bàn tìm tục tế ở bê cả bọt bạc nâng mặt đó về cả tục khăn rứt có mình chạm bạch thay chạm bạch tờ rương bọt bạc tế rương rai khăn nông dì vật nâng đời xa dì vật nâng bị bạm bạc đồ dương bạc làn lửa phá lời về về cử lịch cử lục lẹ về làng tu cho tu vì miền plus ste vì miền plus stop chẳng tới hay chỉ vật nó viên chẳng vì miền rương để dương thử bị chồ mục chia phải chạm ngày hay bởi dương chặt bởi dương này vì ở đã rừng mồm vì rồng tự tu ở tịch pull pi à rom khăn khéo nung tăng strong bị bởi dây bị tha riêng cài vĩnh viện ở miền mông tròn của mọi mùa khám ở đây chẳng còn là cái đây thì cái than thì cái thơ mình thấy chặt tí mùa máu có đây hai cái tục đời xa tới rương ra khẳng khéo tình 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 chẳng sẽ cao khám của lột cái mùa khám của lột chẳng tới hiện ở miền ấy cà phía sao chặt nâng vừa ở miền ông tí cô rương rai khẳng khéo máu vì miền ấp tiếp bùl bà toal tại mà đoàn bởi những nơi bà tế này thông chẳng kì đã camera kì đã xoắn tới sọc một nâng áo mà nụ châu nông tế nâng kì xùa nó màu bì nà bì nầy và nó chật bà dương nâng chung cái dương ấp bàn chạy mơ à vậy để dương dương mà tục nâng khu cơ ba mà giờ mà liền chặt bà dương hoa ngày nữa bà dương bà đau rồi bộ mọi pre bị sai mà nữ mà một một liền chặt dương hoa ngày vì một lô một bà lại mà lùi plan sẽ cái đấy xong khăn thì tới chân này thì tới sọp thì tới vừa vừa vì một smile pay bùi bà rộng nó với sắp tới chỉ bạc bộ pre bị sai màu lồng bà lá chi chuẩn lụi plon sẽ cái đấy sọc bị chặt dưỡng tử chân to dưỡng miền bà nhà xe mạng đây sắc xa
ีกาปิดในชีวิตเมียนปะโทนังในขนมครวนจีประจำดาเตือนกลานำหลักเปจูปัญหาเรื่องราวคังไอฉังสมาดใดหนึ่งดังเต้าอันคังไอฉังวิจุยตุบเยอะเมื่อมันโดยปีกามันตอนสดับทอสะนั่นคือถ้าปรุงปลาอันคลังอันเจอันอะไรก็อันคลาดได้ยังเต้าเรียวยังก็ทำมือละสลายติบะบองโอนเบอร์เมียนสำนวยก็อาจสู่บานนะยังก็น่าฉลิดเป็นหนึ่งฉลาดบานครับเมียนเปรเลียระยะเป็นหนึ่งใส่บานจูบบองโอนเชิญว่าเจียเอากามุ่ยได้ยืงบานนสัลเมียนในชีวิตให้ยืงบานมีสกเพียบล้อยึงมีโอกาสสวายยุลปีปะทัวปุจิวิตนักเบยึงรู้เนื้อดอยขมีนกาอบรมครูนอบรมจัดนังที่จิวิตนังมันบานสกเบอร์บัตทามีนลอยกะมีนตรอบสมบัติกันติอยู่คงขบูกิมนาสมาเพียบจูบชราอันนั้นเนี่ยได้เมียนตรอบสมบัติเมียนมุกเมียนหมดนั่งปะนะบอกว่าโทรน้องครูนั้นเหมือนบานสกเลยประมาณใครมนุษย์ตัวจะเนี่ยจมเรียงกระเรนสลับตะใบจะงอมไอ้ตะปิใบติดนั่งเนี่ยดีไซน์โหมดบ่อเมริกันใบก็สำหรับครูนแต่ส่วนความรู้ใจถ้ามันขวาดิปัญในวิมีนปัญหาตื่นตามพลอยจัดนั่งจังบานยังไทยชีเยี่ยมเหตุจำจัดกุมนัดในบ้านรอกุมเอาจัดนั่งวิมสมกสมัยนวลวิเชิญไปยังมันบานสักเลยเห็นตัวสกอลกาเปิดในชีวิตเอาไว้ในบ้านการล้างมันเจตบ้านตามจัดยิงจองเราหดโกนมันเจตฟื้นเธอจัดยิงเราหดการเงียบเจตบ้านโดยยิงจองเราหดโกนใจคมก็บแมนเจตดับกอบยืงถือดูจัดยืงเราได้ยืงในแต่ปัญญายืงในแต่นายนอมยืงในแต่จุยปรับจังปนักยืงเธอเมียนวิธีดอกสิกรีตกปีขนมจัดบ่ายยืงบุกยมปรังจุยออกปีลาตะเพียไปแบบเนี่ยมันอันวัดตามได้หนึ่งกรรมเนี่ยนะเนี่ยหนึ่งตะตัวเตยนั่นไงมีเนี่ยสูสมนูสมนูนี่วิทงเป้ชลายมามัดมันอ่ะเด้เฮงฮอลลีวูดเนี่ยแต่กล่าวอบรมพลายจัดไปปิดเตะบ้านอย่างโดยมาได้ยังนั่งยิงเธออบรมทางกายอบรมทางเวชาอบรมทางจัดยิงตะโบงลายยิงมันตะลุยตะฉะตะพรามตะไอเถื่อไอขวากี้ได้แต่เถื่อขวาเจ็บเจ้าไอ้กี้นั่งเว็บพายปลุยบารมนั่งยืนจัดยังอัดสงบไปจังบานการฝึกสมาธินั่งเกี่ยวเอาอย่างเดียวซาซัลนั่งก้มตัวลุยก้มตัวไอ้โอ้จะใช้เกี่ยวได้เวียมันสอบเวียมันสงบตัวฝึกสมาธิมันบานลอยให้มันยืนจับประดามเรียนสดับยูลเรียนสไฟยูลปิกาเปิดในชีวิตเรียนฝึกสมาธิอีจังติดเตมียนกันหลายอย่างเมียนบางปอนใส่หรือนะที่ตาตาชูแหลกนาใช่ไหมตาตัวโดยในกลุ่มไอ้กึศเชิญกึศเชิญวิจิตรหล่อบาดจัดได้จัดนั่งเมียนตูนตีสมแยบกึศเป็นเบอร์สันจิอุทอตะยังปนดาวไอ้เอาวิกึศเมียนตีสมจอดนั่งด้วยคลายดัดสายใช่ไหมยืงตามวิ่งต่อวิ่งตระหนักตระหนักเดียดลุ่มวุ่นสมกสมัยอยู่ที่การจีเมนบัตรเพลจัดนะ
cái tờ dương hiện trút bình đất mơ à rộm này châu nóng chặt bà dương nâng hay trút bình đất mơ chặt luôn ai phong miền smart đầy mùi bởi dây bị thân nè nơi mọt thuyê nâng chỉ xoắn để sọc chỉ camera sẽ vào tập hiệp chăm mơ nẹ châu mó à rộm cũng ai sợ bà mô hướng mùa mai cả đai cả hai hướng ấy ôi hướng ấy sẽ khó khó giờ mà châu nóng khu cơ ba bê khu cơ ba đi vì ai chả lòng rô bởi dương bà mô hướng smoke smile chờ anh bê dương cũng với smoke smile này mình là mình ai kết bì nẹ đó tay ấy bà nè mình ai tạm nán bò rô miên ấy bà nè thử lấy lọc vô bò rô miên lọc là mà tục nóng khu cơ ba vì đôi chi dương vô flash để miền mê rô mà đào trong computer dương chẳng anh nâng đào tới vì chlòn mê rô chỗ trong computer dương này bởi dương ở miền antivirus cả tia nâng hay bởi vì khăn cái thời miền smart đấy đang thật chất anh khăn bởi vì chân này đang thật anh chân này bởi vì sợi khôi đang thật chất anh sợi khôi chất nó vừa vừa về chân đăng thật chặt năng vừa về chân à năng dừng dừng đăng vì chẳng việc đủ ụp mà đủ dừng bạc lan dừng đăng thả lươn nó mà rồi hà dập cả lô mẹ nóng mà máu vì ai miền khu thân á chẳng tôm tự dừng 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 chọn phrang ở bật thoi là bươn này thì miền mà đầy tạm đàn là hốt không chỉ vật năng công bật đau khá tôi quỳ trong này sớm đang tự đó na thế là nó miền này thì dương dương cắt xài khay nhau chết nó việc tự tạm cho lại nó ở miền bán tiền như miền xài mà đầy tiền mà vậy nhỉ Obama mới tiền được chưa nè xài đặc cô si mà tạm lư chứ nó bơ thầm đặc cô bị chú chết chọn sầu chọn sự tung kề này ôm song khang lư nè thì cái nào chọn cái dương tiền mà mình chọn tiền mà mình cho nó chất nó vì chú chất ăn chất vì chú chất chân này vì chú chất kịch chờ vì chú chất là vừa là vừa gì cái dương bên nào với khăn ố khăn à tiền mà bên nào chân này ố chân này là tiền mà mình mà anh đang tới dương thưa mà chả cố dương chỉ mà chả chặt vậy nha nè nghe bom bom miền sầm nô ấy tiệt vào nè miền nè mình nè nè thà bề khăng kế thừa yàng na từ ai tụp ở rầm bàn ngô vợ tây lục nè cũng hăng nó chung cá vì khai gì thì say bỏ mình nu hay chung cá vì ai mình đa màu pi chầm ngư nó không khuôn có ai thưa ấy nè nâng chập chèo chào đây u tê hò tha nè nâng miên chầm ngư cơ bè vô viên chứ nè nâng pay của pay chèo chào của chèo chào dây ba bán cứ các khuôn ấy mình chọn khăn hay bên nè à chầm ngư nó bị tia nhỏ chập hay chập chèo chèo ba màn chẳng mà trong cảnh này nó dân thở chị ba chùm người đang ở bàn thu ba ấy sụp buồn thu năng tới vì vì ai thu ba này play chặt khá với bộ nẹ đề miên bánh hào đó ta cắt bà mặt nẹ thở lọc vẹt cắt sẽ trái miên tay bù ấy thở lọc vẹt cắt ấy chẳng miền bánh hà thư ai ở rộm nâng chạp chiếu chai nâng chờ nà à nâng ập tì bùl này riêng cái từ lưu phơi chất chùm này phơi chất luôn anh bắt đầu có ai thư ai dương chạp từ tù bà bò lại ưu tập bờ mà nữ nâng thlọp tới chìm mà nụ ngọt ngồi thlọp chìm mà nụ chú chất on chất bàm bán mục của mơ chèo chá là nâng
nè nâng ấy tầm miền hướng ấy tí một cái mờ giờ mong sầm đây sầm đá prong prai chỉ ni say bị cầm nát bọn nè nâng bắt này nơi tại ai cài bàn chẳng vẫn còn ta thử chi diêm cả tăng chất cả vô lại protibat chỉ bị chạm hay rừng mới thích để anh nôm ở miền ở tiếp bồ chập chơi chả đã dương nơi cho mùi nương mình nuốt để dương tỏa chất chờn anh nâng có bệnh hà đã ưu thật thà lại càng nghe dương ăn chất cho mùi đã nâng dương sâu pin chất ta nâng nâng vô vô cả chìm ngữ anh nâng mà mình đang thảo dự báo thật thật đồ càng nghe rồi còn mấy chiếc bệnh bữa ai tục chất bán dương chi diêm cũng sâu mà lực hướng khóa cũng sâu chặt cũng học cũng sơ hồi chúng nó sáu cái bị bố ta yên nực bị nè nâng ở yên cái đại gái yên ai hiện ảnh này nhạt ở kê khó bị yên ảnh nhạt ở đàm đô khó bị đàm thân nào yên ảnh nhạt ở phần đây nế vì cái bị cái bố mình ai riêng mà đủ chất chương trọng mà nè hay tôi là dương miền khăn tây miền ấp thôn khác trong chi vật nữa dương cùng cùng cất thật say say thở tập bàn đôi anh chọn anh đang bàn này tam cất chẳng dương miền bàn nhà hay mới tiết mà nữa để chú chất tư anh đang có chặt chéo chà ở đây ôi thật say của tư anh đang bàn sọc này ấy vị chỉ yết mong vị phục lục này xem mẹ mẹ nương à nương dương men tham mình ao khoal bị kề thì dương khởi chân nội na chui này nuông práp bây dương práp tới bờ chân nội na để tham vừa làm mồm ai ăn ao nội ban cổ chẳng tới ni say bọc ni xin khi ni chẳng nên miền một sọc hay cả thừa sự mà thị nên trời nực chặt rằng mà chưa nâng thời cả miền bên mau miền cũ miền mọi thầm thở bên này chỉ cô ca sự mà thị nâng biệt thừa chặt ấy nâng ấy ngọc chẳng ai hàng ngày nâng tam cái buồn chia xa cái đấy nâng buồn sát na cái đấy đời sát chặt mình đu vừa rùa rùa về bước phía sau chạy cái tì họ ngay cái hai mà thì thả mà nữa cứ đại nhai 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 cho buộc cho bỏ nè bên phía sau hậu khơi thàn nâng chỉ mua lại cho bong nòm ở mà nước miền tục chờn miền cái thứ cả sắc xám mình nơi Stanford nhưng cái nào chụp mùi sa sa cha nơi để Sri Lanka nó còn đẹp chẳng hay cái recommend cái đào cho bỏ ấy vừa สมาธิเอามีนสติสมาธิได้จิตประจำก็คือ mindfulness ไอ้ดับเบิลระเบียบเฟื่องนั่นก็ตอนเนี้ยคลาสที่ช่วยจัดเฟื่องต่างหามใจต่างหามโจนาปานาสตินั่งเรียนเตียนจัดก็มาหาหาตือchặt dương nó xòa chập ở viền cùi mà lại nó viền phồng cùi vậy bên đó train về vực hạt về ấy tạm đàn cho từng hàm chính từng hàm chỗ có bởi vì tới nà chẳng tại dù dù tới dương ai train về bà nó nâng nâng chặt nâng nâng từng hàm chính từng hàm chỗ bên đó bờ miền pê lý so mọi tới rồi kru ví dụ lại bàn có bọc bài nè khá tới cùi chim ra anh mì ta pê vân đi tới tệ tông nó dùm nua nó miền nhôm sợi rồi còn nẹt na tên thà sao vặn vặn đi chia là thà còn là đi mình lụa xoa lên thà nằm ngồi chờ cô mình lụa thì ta thử đôi mình đấy thà nằm nó bị ai chui dương mà đỏ mà cả phần đập bị phở về chỉ phải chạm vì ai biến cố thà đó sốc phiền vì
vì nhiên này chẳng tới dù dù tới phở lại cầm rách là hốt vì mùi tới pi vì pi tới bầy chẳng em gần đây tôi miền bắc ôn sài mà nhận nơi bên nhà xa khi kỳ nhận lụa chẳng có xa ở thư bị sao mới mà riêng nó ở châm ra anh mê ta để tham môn nâng kê pram nê tí xóm ở sâu bịa nâng nhìn nhầm bài chặt vào đó sẽ đầy xa lạnh như khuôn ai sâu mấy khi nhầm bán sọc rụi phật bị tục à hăng sọc cái tàu hào mịn nữa tục hào bịa nâng không phí sợ thầm mẹ nâng về nhìn nâng phân nhầm cái này dô bịa khlây nâng máu ai bà ôn sầy dơ màu sâu bê môn kê pram nê tí bị cào bị kinh nâng pram nít tì tới hay bị na tâm nề nâng nơi mình để ai mà nít tì bị nít tì bay nít tì ấy sâu mực chấm bán sọc rụi phật bị tục sâu mực chấm bán sọc rụi phật bị tục khơi bổn sai nâng không dạ bị đọc thằng ngày này cả thừa bị sao nâng khi nị bàn kinh lụ bàn sưu chiêng muôn đại mình chấm mạch phật thanh nam ấy bên này bởi ưu thoa thay nhuộm thay lọc phở thay nằm chân hai nâng mình ách phliêm phliêm bàn nê vì bùa vì khúc bàn nê vì tây dư tùm lọc bà chô phân nê kì nhạt lụa chân hai chân ta là thay ca bê vô lì ọp rùm chật nè khá sạp thô tơ nè khá thú cú sạp phê nhìn chân tên á nâng miên chân này nâng thay ca bê và lý trong cái đó thọp chụp tràn khí nế đại miên và bà nhà kì chặt lụa nâng tờ ẩm rỉ nó có chụp đấy hay quật thả lời quật thụp cắt bật thôi ca phở thả nắm nâng bàn chờn mến tên quật một sạp thô quật riêng lẻ cắt áp hiếp xe mộc xe mai kết chờn ấy nâng quật thu xe bà ấy quật lý thập thô nâng chùi phía bà bì khẳng khăn nông hay thân nằm nâng chui bì khẳng kháu bì muốn quát bưng lơ thân nằm lần khai chi sơ sơ mà nụ hỏi để ra quát bưng lơ thân nằm bê chứ quát bàn sẽ đạp thoa tức riêng thù là quát lên quát mau phép quát lên sơ phở thân nằm chúng mỗi cái này pro si ta thừa bẹp na tiếp xem lại cụ đại không cả xem hết chết nên không thôi lộ miền cụ cả buồn này nó mà ơi xem hết cái càng gì để dương chọn bàn thì muối thời hồ càng gì na để dương pin chết để bàn dương chọn bàn đây ở bậc cao sơn ở đó ta bơ riên khiêm chọn riên architect khiêm chọn riên thần như kia chẳng được có trong trong riêng bẹt là nó thấy chạp hòa quay để dùng pin chất nó ngại bán sân nó không thua lúc hạt thật chẳng tẹp miền này thật pin chất nó cả người nó bởi dương cái xua thì chọn bàn ấy trong chụp cháy với nó cái xua trong chụp cháy không hưởng ấy thằng nhưng mà đằng đai nó ngọp mà chỉ vật nâng bàn ấy đi chúng tôi bố cái xua hôm nay thật nhầm trong chụp cháy không trong bàn ấy miền cả bình chất xảy kê hãy cầm nọt anh nâng ấy bàn mùi ấy bà gọt sẵn cô đá ư nâng thì bí spiên bây chùm lòng bí cái lại anh chô bà chú bán tư cô đá ư nâng ảnh miên ấy mà chùm nuốt cả phía dìm bán ấy nâng không thôi lúc hào vi đi dạ bằng dương bà nhà sao dương dân ai bê dù dương kê kê bà nhà khăn kê tơ lươn dương dương công bà năng bị chèn khi này ấy chúng ta dùng ăn ai lươn đôi kê bàn này bởi những ai riêng sâu bị kê bàn thì bấy bầm tuột bàn xâm nhạy cũng ở sân khâm miễn chất tạ miễn cả trẻ rì bí chà ra nà cũng ở sân khâm là tơ mình hồi chê mơ tơ ấy chẳng ở sân khâm nó mong nòm ở chạp bà ra chạy nhưng cả là lựa cả này hôm nay thật phương video nó khá nông Facebook nó hiểm cái nào mình chạy Net vừa IT hiểm cái nào mình chạy thế bởi đây xa cả pin chất nó cả vừa hay nó khơi ta vì chiếc
วิธีสับสายบานเลื่อนให้ดอลวิวจนนำมนุษย์เพียเชิดจะตะพังทั่วเกิดมาดอลเลยนี่ใบบัวหน่อยวิดีโอไว้ได้นักน้องเฟซบุ๊กให้กี่เยอะแต่ได้ยูทูบไอ้ต่างติดแต่วิจิจำน้องจำนวนจัดเอาไว้ได้ยังจังให้เวียนไปยาวได้ยังเคยนะเวียนไปยาวช่วยยังจะตะพังตัวติดแต่จังมุกวิจัยได้ยื่นเป็นจัดนั้นสมัยฮอตก็ยื่นเลยแต่ถือกาได้เป็นบริษัทจีมายประคอมเรียนนั้นนั้นเรียนปานแปะกระดาษบอกจะว่าเจ้ากระดาษตะเลนั้นดูอะไรประใจตีจังตีบุญคือเถิดแต่ฉลาดเวียงไว้ส่วนน้อมเมียนตำเนี่ยตำนองอสมอยู่บอลปีเกย์จังเตอร์เมียนชันเตะเป็นจัดหนังการเงินนั้นเรื่องหนาได้ยืมเป็นจัดวิริยะเธอต่อสู้ชี้เยี่ยมอันเป็นไอจิโนบาเนี่ยนั้นไอพังตามสมัติเพียบใบยืมจัดตะเมียนตึกจัดหนังปิงบ่โบมันฉับอ่อนสังคมไหมไอหนังวิมังสาปัญญาเวียงไวส่วนนอมสาวเชียวเตรรีปิจานาตำเนี่ยตำนองล้อไอจังแต่ชมกราพายเจมมันบานเวงช่างง่ายเตี้ยเตี้ยเมื่อแต่ประมาณง่ายนี่มันใส่จิตสุขล้วนพันธ์จิมแบบจูนมองโอนในเบอร์เมียนเปย์ตำเนียงไอ้ใส่เจิญมาโจรวมพิธีรอบบาทนึกว่าดีกดวันกุลตึงมองผมบุญเจียงนั้นจับได้รอบบาทประสังปีรอยอ่องเจียงของการที่สกุลฟิรีจังเมียนสติจิตธาก็เจริญตามบนกสาลยมกนาจูรุมปนังจำเมียนปีเล็กไรติดจำจูบมวยบ้องพระโอนเดือบอ่ะทายกลุ่มเหลืองจะรันโปรเลย